Upacara panganyar ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek, linggih Ida Betara Empu Gana, Punduk Dawa, Desa Pesinggahan Klungkung, kamargiang rahina inuni. Kalih kabupatén sané polih galah nganyarin minakadi Kabupatén Karangasem miwah Kabupatén Buléléng. Sajeroning pamargin upacara piodalan ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek linggih Ida Betara Empu Gana, sané magenah ring Banjar Punduk Dawa, Desa Pesinggahan, Dawan, Klungkung, rahina inuni kamargiang upacara bakti panganyar. Kalih kabupatén sané katuran galah ngaturang bakti panganyar minakadi Kabupatén Karangasem miwah Kabupatén Buléléng. Ketua MGPSSR Kabupatén Karangasem I Gedé Pawana maosang, Kabupatén Karangasem polih amongan ngaturang bakti panganyar ring madya miwah ring mandala. Ayahan sané kaaturang marupa ilén-ilén sesolahan rejang renteng antuk pamargin karya kapuput 12 diri sulinggih saking Kabupatén Karangasem. Ring galahé mangkin wénten tigang kecamatan sané kasarengang minakadi Rendang, Selat, miwah Sidemen. Kabupatén Karangasem jagi mawali ngamolihang galah ngaturang ayah, saha jagi nyarengang samian kecamatan sané wénten ring Karangasem. Kalau dilihat dari partisipasi masyarakat Karangasem sudah sangat luar biasa ya. Semua warga dan malahan untuk penganyar saja kita harus bagi. Jadi untuk hari ini kita bakti penganyar tiga kecamatan, Selat, Rendang, Sidemen, untuk tanggal 11 juga ada Manggis, kemudian Bandem dan Karangasem, kemudian untuk tanggal 15 dilaksanakan Kubu dan Abang. Jadi kalau kita melaksanakan bakti penganyar sekalian se-Kabupaten Karangasem, kira-kira akan terlalu membludak. Dan hari ini saja tiga kecamatan digabung dengan Buleleng sudah sangat penuh. Ketua MGPSSR Kabupaten Buleleng I Nengah Gelgal ngwewehin, galahé inuni wantah galah Kabupaten Buleleng polih amongan ngaturang bakti penganyar antuk nyarengang petang kecamatan minakadi Gerokgak, Banjar, Busungbiu miwah Seririt. Nengah Gelgal ngaptiang majeng krama semeton Pasek Kabupaten Buleleng mangda taler nyarengin ngremba ngaturang ayah ring Betara Kawitan. Harapan kami daripada pengurus Mahaputra Kabupaten Buleleng mengharapkan supaya semeton Pasek sejebag Buleleng bisa tangkil sebanyak-banyaknya untuk ngaturang bakti sebagai wujud daripada bakti kita dalam piodalan yang diselenggarakan pada saat-saat sekarang ini. Ida Pandita Empu Dwija Dharma Seraya ngwewehin, semertin saking pamargin upacara penganyar wantah pinaka pamargi panglantur saha maripurnayang dudonan pamargin piodalan. Makna dari itu penganyar adalah pertama runtutan dari adanya piodalan. Tujuannya untuk menyambung ke waktu dan lain waktu. Kan? Nah, itu tujuannya untuk menyempurnakan tentang bagian dari acara piodalan itu. Tim Liputan nguningayang.